Дзӕбӕх ут Иристон, Санкт-Петербург, ирӕттӕ, дзӕбӕх ут. Помахай ручкой. Кусок дорежу. Тут все есть, да? Ну, я ее подкалывал. Стадӕн Чъребайӕ, Гуыбетӕй мӕ мӕ тынг хорз бон у абон кӕртын былыстирӕттӕ. Сӕрӕн дыууӕ сывӕллон хъомыл кӕнын, мӕ мӕ сӕр тынг уарзын. Ахӕм ирӕтты хсӕн кӕй вӕййын хотя бы иногда иронау куыд зӕгъон, хотя бы иногда куыд зӕгъгӕ иронау. Иуӕй-иу хатт у хатыр. Тынг сыгъдӕг нӕ дзурын иронау, хотя хорз зонын. Стыр бузныг ахӕм бадтытӕ, ахӕм бадтытӕ чи саразы, чи ртымбыл кӕны ирӕттӕ, уыдонӕн. Барси сӕ фадӕттӕ не рсыди, фӕлӕ сын иннӕ хатт дунескӕнӕг ахӕм фадӕттӕ радтат ӕмӕ ирон фӕсивӕды хсӕн алхатт дӕр сырдтивой, ӕбӕрзӕхсау балӕвар кӕн. Нӕнизӕй хуыздӕр ничи, ирон ӕгъдӕуттӕй хуыздӕр ничи, ӕви уыдоны хӕст кӕнынхъом нӕ бон суа. Абон у хуыцаубон, ӕмӕ нӕ дунескӕнӕг Стыр Хуыцау ӕртымбыл кодта кӕрӕдзи фенынмӕ, кӕрӕдзимӕ аныхас кӕнынмӕ. Мӕнӕ цалдӕр боны размӕ Хетӕгы Уастырджы бон уыдис. Абон Хуссар Ирыстоны кӕхцгӕнӕны бонтӕ сты ӕмӕ хӕвсызӕдтӕй Хуыцауӕй рӕвдыд суамӕй дӕр Хуыцау раттӕд. Амен! Абон мах Стыр Хуыцауӕй курӕг стӕм, цӕмӕй дӕттӕг нӕ Иры фӕсивӕд Ирыстон Ленингорӕй Мӕздӕгмӕ сызӕдтӕй сыдауджытӕ джи, садӕмджи, хӕвсы кӕмттӕй, хӕвсы быдыртӕй тымбыл сты ирон фӕсивӕд ам, ӕмӕ сӕ фӕнды сӕвӕттӕг Стыр Хуыцаумӕ скувой, скувӕм ӕмӕ нӕм Хуыцау радта адӕмы хсӕн, Уӕрӕсейы хсӕн сӕрын ӕмӕ ӕгъдау кӕнынмӕ кад кӕнын, нӕ бинонтӕ, нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фыдӕлты фарн адарддӕр кӕнынмӕ ӕртымбыл стӕм, цӕмӕйдӕртӕ кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарӕм, кӕрӕдзи хуыздӕр уарзӕм ӕмӕ хӕвсы хъуыддӕгтӕ чи срӕсугъд кодта, уыдон стыр Хуыцауӕй рӕвдыд уӕд. Амен! Нет, девчонка была уже. Девчонка уже занята, да? Нет, второй раз почему-то. Ирон лӕгӕн дор хъуамӕ ма уа. Ирон лӕг хъуамӕ уа свободный, йӕ зӕххыл. Сызгъӕрин уастырджы хусгӕнӕг уӕд. Амехсау! Марашул куывдтӕ чи скодта Ирыстоны, ирон зӕххыл, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд.